Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalada Media Group or murubbi hozorot, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram báiyain beggún bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Hás gorí kessú long time óiye, onorlla honó ekkán discuss gorá no za, mumkin kessú free time loi, ar bade onorare ziyán important hóbor asé, yíanor asé kessú hotábatá óiyo. Ar de asé Arkanor ehón soler de situation ibá de asé Rohingyar uore, Rohingyar maiyafuaindor uore hás gorí becá beci zulum sitam ókkol soler. Edde hottún Mog bagiye rape gorí ottasar gorer. Ar edde hottún Arkanottún maincóre hátiyar loi de asé hámla no gorón sára asanor sáte genocide gorer, Arkanottún niyalai di félar. Ar dóillattún genocide gorer de héndilla de asé dóri dóri loi zai, juan juan fuain ókkol loi zai, loi zai mari félar de asé. Héndilla dóilla bodóilla torika loi genocide gorer de héginore fura Rohingya koum zedukkún asé, beggúnottún de asé, Arkanor mazé diyan di bade de asé, mumkin nizor koum basaibólla ham gorí zon sa. Kessú de asé Rohingyar hókolla buli de asé awaz diye de, Rohingyalla buli de asé freedom fighter toiyar ói bade mumkin Rohingyar hókolla buli de asé cóhid ódde. Héndilla héndilla mujahid ókkololla hujjot de asé kessú Rohingyar activist hoile hó, Rohingyar de asé gola hariya hoile hó, itara de asé kessú video Zoom meeting gorí de asé kessú hotábatá hoi de, yar bútore añára nize bade lot fai. Zibá niki Saudi Arabot táke de Ibrahima, hás gorí ite ki hoiyé de yíanore de asé añárattún analyze gorón sa kiyólla, ite uggwá Rohingya ói bade. Rohingyare zodi maribólla zodi fati toiyar gorí de asé, Rohingyare zodi hótom goríbolla de asé, itara báfa sinta gorer de héen óite gele Rohingyar freedom, Rohingyar azazi hoódde zinis hégin, tara honókkan active táiye de asé ham gorer de yíanore de asé añára ki no gorír, ekin gorí no farir. Yíanolla buli de asé activist 2012 mazé, 2017 mazé genocide háiye de, nize bade de asé cung héng óiye de, nize bade lettú cung goijjé de. Héndilla zulum háiya maincór bútottún de asé leader uron sa, ar héndilla zulum háiye de héndilla maincór bútottún activist goron sa, incállah mumkin age zaiyóre, 10 bosór, 5 bosór ók, mumkin age zaiyóre, héndilla zulum háiye de héndilla generationor bútottún activity goríbo de yíanore de asé añára ekin gorír. Hotá iginore beci durottún de asé hoó foredde kiyólla, onora zedukkún niki group or mazé asó, onora beggúne de asé buz faibolla buli de asé hotá iginore gúrai hoó foredde. Hás gorí de asé añí post ekkán ottún tuillí, yíanore translate no goríbar agottún, ziín niki makul hotá ókkol asé, ziín niki koumolla important hotá ókkol asé, iínore de asé gong zingi cépa de asé hoi diddi. Yar baade yíanor mazé, post yíanor mazé ki lekí de, yíanore aiyí añára. Post yíanor mazé leké de, héndilla de asé November or de asé 16 tarikor din de asé hóbor yían publish óiye. Héndilla Mog bagiye de asé 2.5 bosóror tole maiyafuain sairzonoré de asé rape gorí baade de asé Bangladecór hékule foóñsai diyé buli gong zingi lekí. Tolottú leké de héndilla Butidongot mazé de asé Mog bagi ókkole de asé Rohingya ekzonor fice de asé 20 lakor dóre tiañ loi baade 300 hañsé hañsé Rohingyare de asé ar dalal hísabe de asé hensong gorí, dalal gorí hoiyé de hensong gorí. Héndilla Mondu mazé de asé gañri loi de asé tarare liyai ni. Hér bútore 2.5 bosóror tole maiyafuain sairzonoré tara Oxalai medicine goijjé buli de hóbor ma zanai. Tolottú leké de héndilla November macór 14 tarikór din, AA de asé Cólegga de Minglaji fara, e din yíanottún de asé, dalal boni baade de asé, Malaysia, Indonesia thíkka héndilla foóñsaibolla dalal boni baade, héndilla Butidongor hé saidottún de asé, dud háde fuain fúijjito mili baade, Butidongor hé saidottún gura de dóñr héndilla mili zuli 50 zon háñsa háñsi Rohingyar de asé nafot doriyaré bícco gorí baade Bangladecór mazé de asé taráre foóñsai dibolla buli de asé tará kucíc goijjé. Taim híbar mazé, Bangladecór hé saidottún de asé honó refugee accept nogorónor zoriya tará de asé wafes liyani baade héndilla neme cók de asé Apengor mazé de asé tará héndilla atafacir gírar atafacir de asé taráre bar kúli raikké. Rakí baade taráre de asé abar Mog bagiye torfóttun de asé, só zon manúic aiyér don de asé, tuáñrare wafes saisi gora furi furi hoiyér don de asé, hítara tin manúic, hítarar burottún, maiyafuain, Rohingyar juan juan maiyafuain dóre tará basi basi, basi basi tuli, mate baade tuli loi giyói. Ar de asé héndilla taráre mate baade loi zargói de hén taim mazé kessú manúic baki asé de hítara uzor ókkol di. Uzor diyére de asé, tará de asé mane ki guli salaibolla buli tará fire goijjé ór mikká. Héndilla guli dónki di baade de asé tará ki nam buli hoó, itarare thámai. Tolottún aró lekédde, héndilla maiyafuain híinore de asé, fottí zon fottí fottí de asé, Mog bagi ókkole de asé, rape goijjé buli hoiyér don, hóboror mazé zanaiyé, héndilla rape háiye de maiyafua uggúa Mog zobani loi hóboror mazé zanaiyé buli yó lekké. 15 tarikór din háñzinna de asé 11 baze Bangladecór hé kúle de asé mane ki nam buli hoó taráre foóñsai di. Héndilla Bangladecór hé saidottún de asé BGB ye dóri felai ba, taráre dóri felai, dóri felai de hér bútore tin de asé, uggúa Baluhálir mazé táke de, Baluháli camp 2 mazé táke de, héndilla de asé, Baluháli camp 2 mazé táke de héndilla de asé, egana uggúa de asé, tarár loi de don dol ói goi. Ar tarár loi dol ói de hér bútore manúic híbare hoiyé de, mane ki, añárar bútottin sairgúa maiyafuare de asé Mog bagiye beca beci zai zulum ókkol goijjé, rape goijjé bo hás gorí. Sairó zonore de asé rape gorí baade de asé tarár ijjotor foijjonto luksani ófan foijjonto taráre mane ki goijjé, rape goijjé, héndilla hoiyér don de asé hóboror mazé nai. Yián óilde hóbor, MDN or hóbor yián, yián de asé, yiánor mazé eddúr gorí lekké, yar baade tolottún añí ar kessú hotábattir hoiyúm. Zedún niki Mog bagi maiyafuain ókkol rape goijjé, hér bútore sairgúa maiyafua rape goijjé buli hoiyér don de asé hóboror mazé zanaiyé de. Kintu híyar agottún hóbor óle midiya ókkole hoi no fare fán, héndilla ére gaingor bútore asé de maincé foijjonto hoi no fare fán, héndilla loi zai, loi zai rape goijjé de maiyafuain, cót, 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 cót Rohingyar maiyafuain. Ze Rohingyar maiyafuain dóre bele foijjonto no dikí, juan maiyafuain dóre. Aziya hé Rohingyar maiyafuain kaferor átor mazé rape hár. Kintu ziín niki begairot ókkol activist or nam di activist gorér, activity gorér, kintu activist hoó de kiyóre? Activist mani ki? Añára yiánor uore. Kintu nam beci cúndor. Activist hoó de yián ekkán de asé fúnte beci cúndor. Kintu activist zendilla nam diyé héndilla ham gorí zadde añára lon no fai. Active mani hámica ki tákon? Jari tákon. Kiyóre jari tákon? Rohingyar activist héngori, for example, Rohingyar hamor uore jari tákon. Ziín niki activist kualar, hítara nizore nize activist dawa gorédde. Kintu añára generation or, añára youth ókkolor torfóttun honó tará activist foijjonto no. Kiyólla? Allah de Allah Rosule hoiyé de, héndilla kanun loi no zadde hétolla. Añárattú duniyar lore saá no forer, duniyar kanunore saá no forer. Duniyat zehón así, duniyar kanunore mana foribó, kintu duniya yíanor mazé de asé kanun toiyar gorí diyé dé foijjonto Allah de Allar Rosule hoiyé dé hotá híinor bútottu. Allah de Allar Rosule hoiyé dé ki, tuáñrar janor uore luksani aiyér, tuáñrattú jihad foroz óigiyoi. Tuáñrar malor uore etek aiyér, tuáñrattú jihad foroz óigiyoi. Añárar nojuwan maa boinaindor uore etek aiyér, añárattú jihad foroz óigiyoi. Aijja héndilla Allah de Allar Rosule hoiyé dé, héndilla hotáre lain no gorí baade, kessú mujahid ókkol foran dibolla, jihad goríbolla, Allar rastar mazé cóhid óibolla buli neille dé, héndilla mujahid ókkolore zalem ókkole iíne de asé video zoom gorí baade de asé koumore dómki ókkol der. Tuáñrar loi de asé añára fati tuliyum, tuáñrar loi de asé héndilla mariyum. Kitabor mazé hotá hían no lekíle, itará fonná foijjó buli hoiyé dé activist gorédde, añí kessú no buzí. Kitabor mazé cín cín lene hoi di félaiye. Ane du ape ba, lene du tupe ba, atu du tuyu ba. Lene, ane du ape ba, bol furai giyé dé itará bol borai do. Lene du tupe ba, elazar goi dé itará teli uzu gori do. Atu du go tuyu ba. Ekku fuáñti guro. Yá ziín niki bol homi aiyér, komzuri céppá soké dikér, itaráre komzuri sá lati maribolla buli, itará faida, komzurir faida tulibolla sai táke. Ziín RSO-r koumor munafiki gorér, RSO-r fuain ókkol asé, itarar loi foijjonto mili, kemon mazé itará RSO toiyar goijjé dé foijjonto itará. Rohingyar uore genocide toiyar goijjé dé foijjonto itará. Rohingyare itará zodi freedom fighters ókkol asé, itará zodi support gorér héne thíkile, international mazé itarár kina seat nai. Itará seat no faibo buli dorai baade koumore jihad foroz óiye, tuáñra jihad goró, hotagán elan no gorí, jihad goródde híinor uore de asé attack foribolla buli, attack goríbolla buli de asé tará karwai gorér. Ze Rohingyar maiyafuaindóre rape gorér, híin tará zodi háste Rohingya óile ek fura foijjonto gaa san fura foribo. Aziya iín ókkolore de asé tará soké dekí, hane fúni, sok di no zalai di sai táki. Aró mujahid ókkolore faida tulibolla buli de asé tará koumor muúntu de asé ejalas gorédde. Iín hondilla activist, iín hondilla insán, iínore añí alamdar no hoiyum. Iín alamdar no. Elómdar hoóde híte kitabot lekí de elómdar sifot bóli diyan, sirif diyan. Ek lombor, bála bura forok gorón. Dui lombor, bála bura forok gorí di baade yíanoré nizottú laina gorí zon. Elómdaror ham diyan. Elómdar ókkole bóle sumcek goré de, honókkan bodda problem óiye, problem yían de asé, hontí óiye cidi yíanoré sesek goríbo. Ziín elóm sára manúic asé, mamala yían halla buri óiye de, yíanoré raikké. Kintu ki elóm sára manúic de tolla, mamala yían itarálla buri ódde, hénga ede attack di faredde. Kintu ki gura kiyólla buri óiye de? Okay. Rohingya Salvation Army hoóde ba 2016 te no foóiye, 2012 baade no foóiye. For example, 1988 or mazé Rohingya Salvation Army naile, 1989 or mazé Rohingya Salvation Army nai, 1988 lóti 2012, 2013 Rohingya Salvation Army nai. Yar age ki accíl de? Rohingya Ketere Theme Doburi hoóde nam di baade tuáñrar koumor hótom goijjé de no niki? Ziín activist gorér iín beggún RSO nati futi ain ókkol. Itará baddada dina fisá iín zibonot félai no faribó itará. Ziín international level or mazé de asé activist gorí de Rohingya nam di baade asé nizoré nize activist daba gorér iín beggún RSO nati futi ókkol, RSO fuain ókkol. agottún activist hótom gora foribo, dhama añára de asé añárar hók faiyum de. Yián eddúrot nai clear goittó mone hoór, añár torfóttun discuss eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullah.